Iti Damdamag Region 1, libre ang hauling services jaya ti probinsyal a gobyerno kadagiti Mannanon ijay Ilocos Norte. Ken cash relief assistance may paay kadagiti tricycle driver iti Region 1 mangrugi inton bigat. Ada report ni Dayan Monica Tukay. Iti Ilocos Norte, malaksid iti may paay a fuel subsidy kadagiti Mannalon, jaya pa iti probinsyal a gobyerno ti libre a hauling services tapno matulungan dagiti Mannalon a mga biyahe dagiti produktuda paturong ijay trading center barangay Biloca, akay luklukat laeng itay nabiit. Panggap daytoy awagas a masustenir ti tulong iti sektor ti agrikultura. Amang palagaan iti gastos da iti ngumat nga to a presyo ti gasolina, ken masustenir dagiti aktibidad ti agrikultura, pagbiyagan, ken lokal nga ekonomiya. Ita, nakadeliver dan iti 1.8 a tonelada ti red onions, ken may isa a tonelada met ti white onions, manipod ka dagiti mula dagiti Mannalon iti pasukin. Indaulwan ti Department of Social Welfare and Development Office nga inton bigat ti payout dagiti tricycle drivers abuklon ti siyam a syudad iti rehiyon, babaan iti cash relief assistance a programa ti ahensya. Daytoy atulong kat makaginawa kadagiti tricycle drivers tapno masungbatan ti kasapulan ti pamilyada, ken may tuloy ti pagbiyagan dagitoy. Kasapulan lang ang makikaordinar dagitoy iti tunggal probinsyal a gobyerno para maamuan ti venue ken schedule dagiti eligible TODA drivers nga agnumar iti nasao at tulong pinansyal. Iti met Pangasinan, personal a sinukimat ti mayor ti syudad ti Dagupan ti Malimgas Market tapno sigraduen a dagiti presyo ti kangruna nagagatangan ket mayan nato plata iti lenteg. Impasigurado pa iti mayor nga agtalinaed nga alerto ken aktibo a mamon-monitor iti LGU ti panagaraw iti presyo dagiti gagatangan tapno maprotektaran dagiti consumers. Nakalukat pa ilang itaka dagiti kwalipikado nga umili kas iti 4-piece seniors ken PWDs ti Benteng Bigas Rice Project anang rugi idi pay napalabas alawas. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.